PNTL identifika ona ema ne'ebé infiltra iha manifestasaun hodi halo perturbasaun. Iha manifestasaun loron daruak kona-ba ezije Parlamentu Nasionál atu halakon lei pensaun vitalísia no halakon regalias ba deputadu sira, manifestante balun halo perturbasaun orden públika, hodi rezulta karreta Estadu ida hetan sunu, no manifestante balun hetan kanek, tanba hetan tiru ho gás lakrimojéneu husi parte seguransa. Relasiona ho situasaun ne'e, portavós PNTL, Superintendente João Belo hateten, sidadaun ne'ebé alegadamente nu'udar intelijénsia envolve an iha manifestasaun ne'e hodi hamosu perturbasaun, parte seguransa halo ona identifikasaun. Prosesu identifikasaun la'o hela, sé de'it mak deskonfia halo disturbánsia orden públika, ka uza violénsia atu manifesta sira-nia hanoin, superintendente nafatin ba prosesu investigasaun, ne'ebé ida horisehik, estudante manifestante rasik mak entrega autór ida ba ami, i horikalan ami halo hela identifikasaun ba nia. Sidadaun tuir deklarasaun ne'ebé ami hetan, ne'e sidadaun baibain trata hela nia dokumentus, ne'ebé karik mosu tanba deskonfia buat balu, sira entrega ba ami. Ita identifikasaun inísiu ba ne'ebá, mas prosesu investigasaun sei la'o hela. Iha manifestasaun loron primeiru ne'ebé hala'o iha segunda ne'e, kontra desizaun Parlamentu Nasionál nian kona-ba sosa karreta foun unidade 65 ba deputadu sira, halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia no halakon regalias deputadu sira-nian, rezulta karreta rua iha Parlamentu Nasionál vidru rahun, no vidru Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian mós hetan estraga. Husi karreta rua ne'ebé rahun ne'e, ida karreta Uniaun Europeia nian ne'ebé para hela iha arredores Parlamentu Nasionál oin, no ida karreta polísia nian. Aleinde ne'e, husi manifestante na'in-neen ne'ebé monu, na'in-tolu evakua kedas ba ospitál hodi hetan tratamentu, tanba hetan tuda, no na'in-tolu seluk kona gás lakrimojéneu. Iha manifestasaun loron segundu, rezulta karreta Estadu ida hetan sunu, no ema balun hetan kanek todan, hodi hamosu traumátiku iha parte ulun. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.